Саха национальнай библиотеката «Саҥа сурук» диэн искусственнай интеллект бот үлэлэтэн эрэр эбит. Бүгүн ол хайдах үлэлиирин көрдөрүөххэ. Сахалыы саҥаҕын устан ыыттахха бу бот приложение тута сурукка көһөрөн биэрэр эбит. Билигин ол хайдах үлэлиирин көрүөххэйин. Бу көмпүүтэргэ, телефоҥҥа буоллаҕына микрофон иһин наадата суох, көмпүүтэргэ микрофон холбуугун уонна бу маны баттыыгын. Мин сахабын. Олус табыгастаах булт эбит. Бу олус наадалаах уонна туһалаах саҥа сурук диэн буоту айан үлэлэппиттэр. Абанан дьэ тускутугар тууһааныҥ. Саҥан чуолкай буолуохтаах уонна ону киллэрдин даҕаны тута тиэскэ кубулутар эбит. Тускутугар тууһааныҥ.